dukenye duca twabasezi twese tubaye abasezi mu Kirundi bavuga ngo umusezi yanka none muko badukundane gute turabasezi muze murabe ubu ahari ugwanka ubu ni he mubize ahari ugwanka ubu ni mubize kubera iki kubera arabasezi bose ni mpakazi nyongere mushahara yamari mpa amusezi yanku wundi abize rero ndababaza ni iki cyababujije kwiha aho unanirwa no guha akazi wewe ugashaka guhabwa akazi n'uwundi bikakunanira kandi ugacagenda uragara ngo hari ibyo ushoboye mu iterambere utanashoboye kwiteza imbere wewe nyene ngo narize ibishuri byinshi mugabo ntushoboye guteza imbere na wewe gusa mbwira ingene woteza imbere abene gihugu mbwira ingene woteza imbere commune mbwira ingene woteza imbere province mbwira ingene woteza imbere igihugu udashoboye guteza imbere na wewe nyene bane bama umwe wese ahave ngahayize agende yumviriye ico tuma wenyene atera imbere aha akazi wenyene abo bashaka gutera imbere basavye bamenye ko batazopfa bateye imbere hariho ikintu citwa umwidegemvyo mu vy'ubutunzi igihe cyose uvuga uti kugira urye bategerezwa kumpa none ejo nibakwimana mbega kuvuga ngo rero ngo ndatunze kumvisa akazi ejo nikahera naho ko arakusaba ejo nikahera uzocuja urumva yuko gushika ubu utari kukira ugisaba ntuburi kukira kuko ujya guha ejo ashaka kwima ndongozi ni muvi buzimu murije ibuntu mutanje akarero k'ubwenge mwiza umwe wese yige azi ico azokora ndabahanure rero ahangira mpanura abize cyane cyane be your own boss twebwe twateye imbere tugira urunani duteza imbere abasigaye inyuma muga twese dukora umwe wese navuga ati mu mwaka wa 2040 nzoba nifise kandi birashoboka demere nivyo kuko tugiye gukura amaboko mu mpuzu twese dukore duhe kuko baraduhenze ngo tuje hariya hejuru twibagiye aho Imana yaturemeye isi ubutare aya mazi ni itunga dufise bikomeye cyane iki kirere cyacu cyiza tubikamisha muze murako mwese mutaba abatunzi kuba twatuva ngo inoti zikawa dutangwe kubona inoti z'ibiharage inoti z'ibigori inoti z'ibiyoba inoti z'amavoka inoti z'akawa mubone amahera mwebwe muyabona mu ntoki gutya vuba buti burero ngira ntangure ibikorwa ibintu byo kubaho ku rwenge tubikure